qatinamit. Matyox chiwe jak'a re' peteneq ri kik'amon pe ri tzyaqb'äl. Ri chpan re jun aq'a' re' ja re' kik'amon pe k'o k'a ri licenciada Paulina, ja rija' ri supervisora educativa chin ri qatinamit, jak'a re' rk'amon pe chqe ri spanïk chpan re jun aq'a' re'. Matyox qapaqab'a' qaq'a' chkij ri qach'alal ti'ana utzil ri nimaläj ixoqi' ri k'o peqk'in chpan re jun aq'a' re'. Matyox chiwe nan, matyox chiwe ix k'o peqk'in chpan re jun aq'a' re', nqaya' k'a ke ri ramaj chiwe richin ta xtijäch apon ri sipanik ri k'amon pe chpan re jun aq'a' re'. Loq'oläj winaqi', xokoq'a' chiwe chixwonojel. Rukotz'jal ri qatinamit xokoq'a' chiwe. Yojkikot janina iwk'in rma re jun samaj nik'ül re jun q'ij wikami. Jak'a ri Ajaw xkixyiq'un chi nib'än re jun samaj re'. Y re jun tokoq'a' wekami nqajäch k'a pa ruwi' ri q'atb'äl tzij chi ri qatinamit, re jun sipanik re nqak'amon pe chiwe. Matyox chiwe. Nq'ax pe b'a' ri loq'te etz'anela' tz'onaj jujun. Xpa re jun tokoq'a' re' janina nikikot ri qan, ruma pues rat xakanaj kan ri kiloq'te ri etz'anela'. Xtaxik' ta awi' kik'in pues ri alob'oni'. Xa xe k'a jun sipanik niya' ri q'atb'äl tzij chawe k'in k'a nojel ri kik'u'x, k'in ta nojel ak'u'x xtak'ul re jun oq'a' re'. Qapaqapa' k'a qaq'a' chij ri nana ri nuya' ke ri jun sipanik che ri Lourdes María aj Kejay Batz, ri kiloq'te etz'anela' ri xk'ul ke rusamaj chpan ri jun aq'a' re'. Matyox chiwe nan ri xkojpejin chpan ri jun aq'a' re'. Tib'ana' utzil qaya' chken ri ramaj che ri jun chik qach'alal. Tib'ana' utzil naya' ta ri sipanik ri ak'amon pe, nataj chchoq che ri ak'amon pe sipanik chpan aq'a' re'. Xokoq'a' chixwonojel ri ixk'o presente qk'in. Janina matyox che qaDios xb'e permitir xojapon re jun junach más. Janina qach'alal ri emanaq chiqk'in, pero kami jare oj k'o re momentos re ke re actividades. Janina nb'an felicitar re re qaxtan chi ri tikonela'. Janina nb'an felicitar públicamente matyox chiwe. Qayatan qak'u'x qaq'a' chike ri qach'alal, rije' k'a ri' chuqa' kik'amon pe nim sipanik chike chikijunjunal, y re' k'a ri' chuqa' qichin k'a roj chuqa' chike ri' roj nipen qarayib'al, y más k'a ri' ri xtani' nipe kirayib'al chi ta jun q'ij chuqa' re re' ma xtichop ta. Qaya' kan ramaj che ri jun qach'alal richin nuya' rutzij chiqawach. Xokoq'a' iwk'in roq'a' raqän re samaj re' re nma chin ri k'wayol b'ey re qatinamit. Chpan k'a re jun tokoq'a' re' qak'amon k'a pe jun sipanik chin qaya' k'a kan chire ri re jun q'opoj chin ri rikotz'jal ri q'opoja' chin ri nq'axtapet b'ana' utzil. Tab'ana' jun utzil xtak'ul ta k'a re jun sipanik re' ri kiyo'on k'a pe ri q'atb'äl tzij y ri rq'a' raqän ri jun samaj re' y atinq'ijala' k'a pon yalan k'a janina jab'el ach'ab'äl ak'amon pe y jare' xtak'ul ta k'a jare' qanya' kan chawe. Matyox chiwe, janina yoj matyoxin chike re k'amol taq b'ey richin ruq'a' ri qatinamit, rije' k'a ri' chuqa' num kisamaj kib'anon chupan ri qacantones.